kaikkidele! Täna on 2. jaanuar ja veel võib soovida head uut aastat, nii et head uut aastat kõikidele ja palju kordamine, kuid selleks 2021. aastaks. Ma tegelikult alustasin seda vlogi juba 31. aga see päev oli nii kiire, et ma lihtsalt ei jõudnudki sellega kuskile ja ma ei teinud siin erilisi mitte mingeid klippe, aga need klipid, mis ma tegin aasta viimasest päevast ja siis sellest uus aasta ööst, ma viskan need klipid siia. Tere hommikust kõikidele, on aasta viimane päev ja ma lippan tööle. Teeme selle kiire tööpäevaks ära ja siis me juba õhtul lähme Erki maale. Aga ma olen lihtsalt hästi lootusetu juhtum, sest ma olen mingi peale tööpäeval on õhtud mingi, ma lähen koju. Ma lähen täna üli vara magama, ma olen mega väsin. Ja siis lõpuks ma jään ikka mingi 1-2 magama. Ja eile õhtul oli nii, mul lihtsalt ei tundu tund. Kuigi ma plaanisin elu vara magama minna. Ja siis lõpuks ma uinusingi mingi 1:30 äkki. Ja hommikul mul oli kell 7 äratus ja ma ärkasin 7:50. Nii et tore, et ma üldse olen siia tööle jõudnud. Aga väga õigel ajal, nii et lähme teeme ruttu ära selle. Me suht mingi hommikul täiega unelesime, see 1. jaanuar on alati minu mõttes selline päev, mis täiega käest ära kaob lihtsalt. Kuna mina alustasin 1. jaanuarist jooks on lahe väljakutsega ja ma jagan seda ka enda Instagrami kontol, siis tulge ja vaadake ja mul on nagu südamest hea meel, kes seda kaasa teevad, see on tegelikult nii lahe ja nüüd mul on 2 päeva tehtud ja mõnus energia on minusse taastumas, nii et see on ainult hea. Ja nii lahe on vaadata inimesi, kes on nagu tänu mulle liitunud. See on nagu nii hea tunne. Võt, aga meil on siin peres toimunud ka väiksed muudatused. Kes siis teab, kes meid Instagramis jälginud on, see teab, et me siin otsisime endale kutsukest. Siis meil tuli see mõte ja meil tuli see mõte tegelikult juba ammu ja kuna meie mõlemad kääbushamstrid kahjuks läksid vikerkaare maale, ühest te olete teadlik, sellest ma ka vlogis kunagi mainisin, aga nüüd üleeile, siis aasta viimasel päeval läks ka teine hamster ja kuna me lihtsalt ei taha hamstreid rohkem juurde, see oli nagu suht raske ja nagu nende eluiga on nii lühike, siis me nagu kunagi juba mõlgutasime koera mõtteid nagu lisaks. Ja siis me otsisime ja vaadake, kelle meie eile endaga koju tõime. So cute! Tema on meie väike taksitüdruk Nala. Ja me veel õppime temaga harjuma, ta on meiega nüüd ühe öö olnud, aga ta on mega tubli ja täielik kaisukas memmekas, kes üldse olla saab. Ta on nagu väga nunnu. Võt, ja kas keegi palun ütleks mulle, mis mu naaga toimub? Mul on täiega punni tulnud näkku mingist maski kandmisest ja ma ei tea, siin on ka mingid uus aasta punnid. Võt, aga eks te saate naalad siin nägema ja muideks, kust see nimi tuli, võibolla paljud on seda kuulnud Karille Arveni videotes, sest tema koera nimi on ka Naala. Ja mul on see Naala jäänud nagu algusest peale täiega silma. Nagu täiega, see on mõrst nii nagu nunnu nimi. Ja siis me nagu otsisime siin tegelikult nimesid ja ma selle Naala selles mõttes välistasin, et ma ei tahtnud, et oleks nagu sama nimi. Aga lõpuks nagu mõeldes teistele nimedele, siis ma ei saanud seda Naalat enam enda peast välja. Siis ma olin mingi, ma tahan ka seda Naala nime, sest et minule seostub see ikkagi sealt lõvikuningast selle lõvitüdruk selle Naalaga, see, kes see heade poolel oli. Need, ma ei tea, Naala tundus nagu hea. Me kaalusime siin ka alguses Lotat,
aga kuna meil nagu suguvõsas on Eeva Lotta ja mu tädi koer on Lotte, siis me nagu mõtlesime, et see on nagu liiga sarnane. Et paneme Nala, et sellist ei ole meil suguvõsas kellelgi. Vot. Nii et meil on ka nüüd väike koerake Nala. Vot. Aga me nüüd varsti liigumegi maale. Läheme näitame talle teisi pereliikmeid ka ja me peame veel loomapoest läbi käima, sest meil on vaja osta talle korralik jalutusrihm. Meile ostsime kiiruga, aga see oli nagu mega prosta, nagu me saime ta ka õues käia ära, aga see ei ole üldse hea rihm. Et vaja mingit nipet-näpet asju osta talle veel sealt. Vot. Neid Aga nii me kärbseid elame. küüsiseks lõigata. Ja olge meiega siis. Me aevast. Ma tahtsin veel lisaks mainida teile, et see koera võtmine ei olnud meil mingi selline üleöö otsus, et me tahame ja me nüüd võtame, vaid me ikkagi väga selles mõttes kaalutlesime seda läbi ja mõtlesime selle peale tõsisemalt. Pluss, kuna me elame üürikorteris, siis me pidasime plaani ka enda korteri omanikuga ja me isegi hakanud ennem põhimõtteliselt tõsisemalt selle poole vaatama, kui me ei olnud temalt saanud nagu jaatavat vastust, et me võime, nii et selles mõttes see oli üks ikkagist pikem protsess ja nii ta sai see otsus vastu võetud, et see ei olnud jah selline, et eile mõtlesime, et tahame ja täna tõime ära, no, et päris nii see ikka ei olnud. Et kellel tekis see arusaam, et võib-olla see oli mingi kiirustav otsus, siis kindlasti mitte. Vot, ta on nagu täielik, ta on nagu täielik nunnupall, ta on siuke memmekas ja isikas ja täiega isikas ja nagu ta jookseb Erkil nagu hullult taga ja öösel ta oli meie kaisus. Võib-olla see tundub jällegi halb asi, et teda enda kõrvale harjutada, aga ma oleme netist lugenud, et kui ta on nagu kutsikas ja tal on see nii-öelda harjumise periood, siis peabki tal hästi palju lähedust andma, et ta nagu harjuks meiega ära. Et ta ei tunneks ennast nagu üksildasena ja mingi ära võetud nagu vanemate juurest. Nii et ta on nüüd meie kaisuveebi, no vaadake lihtsalt neid. Kas saaks olla nagu nunnumad kombot või? Ma ei ei tea, mu süda sulab. Me hakkame kohe sõitma maale. Erki puhastab autot. Mega mega lumine on. Ja Noola meil natuke väriseb siin. Meil ei ole talle veel mingi mitte. Meil ei ole veel talle mitte mingisugust transpordipuuri, aga me tahame seda ka kindlasti muretseda. Aga praegu ta sõidab meiega süles. Ta on vist nii hirmul praegu. Teiega nunnu. Kipu, kõik on korras. Sa oled nii nunnu. Ja saunakingitus teile. Kükite veel magasini pükstega. Issand jumal. Oi, aitäh, ma just ütlesin isale, meil on uustikuid sauna sinna vaja. No võt, mis mõnus suitsu sauna lõhn meil juba siit tuleb. Oh my god, kui hea ta. Te ei kujuta ette. Mida? Naala. Naala. Jah. Laana. Naala. Alan. Alan. Ta on see lühikarvaline, ta on kogu külm. Ta on sitas külm kogu aeg. Tere kõikidele! Meil on juba järgmine päev. Ma ei jõudnud teile üldse filmida. Elu koera omanikuna tõmbab kohe jalust maa. Meil on tema hästi palju tegevist, nagu see mõttes, et see on aeg, mida me tahamegi talle pühendada. Et ta harjuks meiega maksimaalselt, et ta oleks meiega tore ja turvaline. Ja ma ei jõudnudki väga vlogida, nii et see vlog tuleb väga kaootiline. Aga me hakkame kohe minema Erki maale. Me käime lihtsalt niisama maale, et seda pühapäeva mitte niisama raisku lasta. Ja me lähme käime ennem vist magasinist läbi. Me tahtsime sealt koerale midagi vaadata. Ja me vaatame, kas me saame. Erki praegu kuskil pisitab teda ja ma tulin, panin auto sooja. Ja me käisime temaga poes, niimoodi, et Erkil oli ta süles. Aga nagu nad olid poe uksed, aga ootasid, ei hakkanud ikka sisse tulema.
aga ta on nagu lihtsalt maa ilma tuuma nunnu ja nagu ta teeb tegelikult väga toredasti ka edusamme. Hommikused pissid saame ilusti välja teha ja öösel ta ei tee üldse häda, et ta magab jumala ilusti meie juures. Eile ta leidis nagu meie voodi kõrval endale pesa, kuhu ta siis läks ilusti magama. Et ta on tegelikult hästi tubli, aga vajab veel jahtal see päevane surtsutamine sinna, kus tahab, et tal ei ole seda õiget graafikut tekinud. Et natukene jah, läheb sellega aega, aga see kõik on täiesti mõistetav, sest ta on tegelikult väga tubli olnud. Ja kui me ütleme talle ei, siis ta saab väga hästi kõigest aru, nii et ta on tubli tegelikult. Aga ma ootan nüüd Erkit ja Naalat ja lähmegi siis kohe tegudele. Kutsu beebi tudub siin, ta on täielik süle beebi meil ja Elgi tuli korraks poodi ja siis me oleme koju võtta, aga meil läks vastilines väga hästi, seda väga nunnutati seal ja siuke tore esmakohtumine. Mul tuli seal vahepeal mega uni peale, ma isegi magasin, ma ei tea kaua ma magasin. Nagu ma jäin siis magama, kui te välja lasti. Vagasin siis mind 20 minutit. Nii hea uni oli lihtsalt. Võt, aga me lähme nüüd koju ära selle peepsukesega. Siin on nii pime, et ei saa vlogida. Tere, kaunist esmaspäevast hommikut. Mina siin reipal sammul lippan tööle. Ma olin täna eriti varajana, sest kell 7 läksin ma juba õega jalutama, sest ma ei ole, nagu ma vist mainisin juba. Teen jaanuaris kaasa jooks on lahe väljakutset ja tänase hommikuga sai tehtud 4. päev ja energia on väga hea, kui hommikul seal ära teed. Raske endast voodist küll välja ajada, aga ma tean, nagu ma pingutan selle enesetunde nime, mis mul pärast on. Plus meil on ju nüüd väike 4-jalgne, kes hommikul välja ka tahab. Nii et tema on ka nagu väga hea motivaator. Ma jätsin nüüd Erki ja Naala koju magama ja lähen ise, olen oma tööpäevakise ära ja mul on mingi räige seljavalu juba 3. päeva ja nagu tegelikult on raske kõndida hommikuti selles mõttes, et nagu iga sammu pealt selga teeb vastiku valu. Panin neile pipra plaastri selja peale, et äkki see midagi aitab, aga ma ei tea, ikka päris valus on ja ma ei teagi, miks täiesti lambist. Aga olgu, ma soovin teile ilusat päeva. Teate, see lugu on siin kohe tead täitsa piinlikuks juba välja kujunenud. Selle pärast, et juba on käes kolmapäev ja mu vlogimine on olnud täiesti kaootiline. Ma isegi ei tea, mida ma viimati teile siin filmisin. Ma kahtlustan, et ma filmisin viimati siis, kui ma tööle läksin selle esmaspäeval. Ja ma olengi olnud tööl. Ja nüüd, kui ma olen kodus olnud, siis me oleme lihtsalt tegelenud Naalaga. Me oleme põhimõtteliselt olnudki kodus või teinud mingid nipet-näpet asju. Ja aeg on lihtsalt helikiirusel mööda läinud. Et ega see elu lapsevanematega ei ole väga lihtne. Ja tegelikult on lihtsalt see, et me proovime tekitada uusi harjumusi nii enda jaoks kui ka koera jaoks. Ja praegu see kutsika periood, kus tuleb teda maksimaalselt õpetada. Ja ta areneb igapäevaga nii lahedasti. Ja meil on hea meel selle üle, aga see on ka põhjus, miks ma ei ole jõudnud teile kõike jagada, nii nagu ma võibolla oleks tahtnud jagada. Aga siit saab minna ainult paremaks ja ma loodan, et annata mul andaks, sest ma ikkagi olen üritanud filmida, olge mahusad. Ma üldse ei arvanud, et mul üldse jaanuaris mõni video välja tuleb, sest ma teadsin, et see tuleb väga crazy kuu meie pereelus nii öelda. Aga ma kõnnin praegult küntesse, kui nad on nii välja kasvanud. Aga ma lasen vist keeli maha võtta ja lasen hakkas keel laki panna. Sellepärast, et nii on teist mugavam. Üle pika aja võiks nii proovida. Nii et lähme, käime küntes ära ja teie näete mind juba uute küntega.
No nii, ümber sai käidud sellised lühikesed tunnud ja tegin keellaki, nagu ma ennast mainisin. Ja nii hea lühike tunne on. Ma tahtsin hästi lihtsalt ühe värvilisi, et ma sain need. Nüüd ootan Erkit, tuleb mulle Erki ja siis me teeme mõned asjatoimetused ära, mis on vaja ära teha. Tere, mu nunnud! Kas võin ka tulla? Jõudsin autosse ja nüüd me sõidame. Mul on vaja postkontoris käia, mul tuli mingi sõnum, et ma olen sinna pakkaga. Ma ei tea, mis pakk see on. Ma kahtlustan, et mingi Hiina pakkaga, ma ei ole üldse kindel. Ja siis mul on vaja raamatud ära viia. Ma olen juba pikendanud mingi 2-3 korda seda linki abil nagu oma raamatuid. Ja mul ei ole viimase ajal üldse hea lugemises olnud, nii et ma viin need raamatud lihtsalt praegu tagasi. Sest et tuleb praegu üldse lugemise lainel. Ja siis mul on kagukeskuses veel üks pakk, mis on soomaailmast. Ma tellisin mingid maiuseid kutsale ja mingid traksid ka. Muide me eile ossime talle. Ta mul praegu siin süles, siis meil ei ole tal mingi transporti asja autos. Aga meile ossime talle üks kampsuni selga ja sellised traksid. Ma ideaalis oleks võibolla musta värvi tahtnud, et neutraalne oleks, aga noh, ei olnud seda suurust. Ja need vähemalt püsivad ilusti ümber, sest et nende eelmiste traksidega juhtus mul 2 korda, kui ta nendest välja lipsas. Ja esimene kord ta jooksis ukse juurde ise ilusti. Ja teine kord ma lihtsalt sain ta kätte ja see nagu väga joppas. Et nendega on hea turvaline. Ja lisaks sellele me lähme käime dekooras, sest meil on vaja koridoori porivaipa. Sest praegu seal ajal on nii blögane ja meil on seal siuke tavaline vaibake, et hea oleks, kui seal oleks midagi ilmastikku kindlamat. On ju. Auh! Teeme kaamera nurk evär, aga mul ei ole tripoodi kaasas. Teeme selle pakki rahti, mis nüüd postkontorist käin. Aha, ma juba arvasingi seda. Hamstripesad, üks hamstripesa, siuke nunnu, mis ma puuri tellisin kunagi AliExpressist, kuhu nad saavad sisse minna. Selline ja keda meil enam ei ole, on hamstrid. Vapustav. Ma ei tea, kellel on hamstrid ja kes seda pesa endale tahab. Ma ei taha sellest raha, see oli odav, aga mul ei ole selleks lihtsalt kajus mitte midagi teha. Kes tahab, siis ma võin selle lihtsalt ära anda. Selline. Ja see on vist selleks, et sa saad ta panna selle puuri võre külge, ma eeldan. Selline pesakene saab puuri panna. Ja ma just Erki lihtsalt ütlesin, et raudselt alikast jõuab mu mingi see hamstrivärk, kui nad on juba ära läinud ja enam meiega ei ole. See on tavaline, väga tavaline. Aga võt ei osanud oodata sellist asjade kulgu. Võt. Aga me oleme siin siis nalaga, ootame isit. Erki läks võtma mu pakki kagukeskusest ära ja käib korra petsitis ka. Meil on nüüd väga lapsekeskne elu, nagu ta aru saate. Väga. Ja pakki onu tuleb. Said, jah? Jah. Erki avastas. Võt, kus sa leidsid selle? Ma lihtsalt, ma ei tea, kust ma googeldasin midagi, et kui koer närima hakkab asju, et kas midagi õpetada või midagi. Aa, okei, Erki igates leidis sellise närimisvastase spray Pet City lehelt ja nüüd me proovime seda, kas see aitab midagi. No see mõttes, et kutsikad ikka närivad ja nii, aga lihtsalt tahaks proovida. Koer tuleb ebameeldi, vaid sõna muutsed talle see närimine. Närib oma mänguasju, kui ta närib. Ma olen teda avastanud paari korra, kui ta närib oma mingid sokke ja täna hommikul läksid Erki trussikud näiteks. Aga nagu see on nii korraks ja kui sa ütled tale ei, siis ta saab nagu ilusti aru ja siis ta enam ei näri. Aga eks ta ikka hambad sügelevad, see on nagu loogiline. Aga siuke huvitav asi. Saab proovida. Ja lähme nüüd lippan raamatu kokku. Jõudsime nüüd koju tagasi ja ma unboxin siin seda karbikest. Naala oota. See on sulle, jah? Nii, vaatame, mis siin on siis. Aa, ma mõtlesin, mis see... Ma teadsin, et ma tellisin 4 asja, kui mõtlesin, mis see 4 oli. Aga 4 asi oli suhkruvabad maiused kutsikale. Need on, jah, mingid... Ma võrst kodulehel, need olid teistsuguse nime all. Need olid mingi vitamiinide nime all.
Ühesõnaga mingid siuksed maiuse moodi asjad, vitamiinid, mis iganes. Ja siis need on ka tegelikult siuksed kiitmise maiused. Siuksed erinevad. Siin on mingi šokotrops. Ja siin on ka mingid lillekesed. Me praegu harjutame teda niimoodi, kui ta väljas teeb häda, siis me anname talle nagu pissi. Ta teeb õue juba väga, väga ilusti. Aga nii kui ta nagu kaka teeb õue, siis me väga kiidame teda. Noh, mõlemal juhul tegelikult, aga... Aga siis anname talle alati taskust maiust, et treenime teda sellega. Ja siis ma pellisin talle veel ühed traksid ka. Sellised on pildi pealt näha, kuigi nüüd meil on uued traksid olemas, aga nendest ta kasvab üks hetk välja, siis saab neid suuremaid võibolla kasutada. Päris huvitav. Nala, tule vaata. Nala! Okei, teda huvitab praegu, mis Erki teeb seal. Aga võt, sellised traksid ja selline pakikese oligi. Tõn. Need lõhnavad küll hästi, neid võhaks küll proovida, onju. Ma annan sulle ühe, tegid just õue pissi tubli. Kas su ei maitse see või see ei ole saanud nii head asja? See on nagu tegelikult lõhnab reaalselt nagu šokolaad oleks. Väga huvitav. Täien sööd koertele, noh, ma ei tea. Sulle vist ei maitse see või see on lihtsalt nii uus maitse su jaoks, et sa pead seda praegu testima. Võssime selle porivaiba siia, selle tumeda. Ja siis see oli siin rullis ja siis ta lihtsalt haukus selle peale. Et mingi võõras keha on meie korteris. Toitu oled, Anja. No tere õhtukest, jälle siin teate, unustasin vahepeal selle blogimise ära, aga me käisime siin õhtul minu maal, sest kuna ma olen nädalavahetusel tööl pikalt, siis käisime täna õhtul, et me saaksime natukenegi maal olla ja saime korterist välja. Ja nüüd ma siin istusin laua taha ja täidan enda jooks, on lahe motivatsiooni märkmiku, iga päev siis panen kirja siia, mitu kilometrit ma kõndisin ja mingid märkmeid saan ka siia teha. Et see on nagu väga-väga hea ja ma üritan siia ikka kirjutada ja ennast sellega motiveerida veelki enam on ju. Ja ma tahtsin talle näha, me panime oma koridori nüüd veits teist pidi. Me panime selle porivaiba siia, sest meil muidu oli siin see vaip, aga see praegu selle lõgasel perioodil ei ole üldse mõistlik. Me pesime selle puhtaks ja see arvatavasti läheb siia kööki. Oi, mis see on seal? Äsanaga sarvatavasti läheb siia kööki siis ja siia panime selle porivaiba ja nüüd on nagu kuidagi hea, see nagu eraldab selle koridori ka nagu elutoast ära ja meil oli peegel oli seal seinas ja see riidenagi oli siin seinas, aga me nüüd vahetasime need ära, sest et kui sealt uksest tulla, kui inimesed näiteks kõnnivad meil selja taga ja me tuleme uksest sisse, siis peegli peegeldusest on nagu terved korterit näha, et panime nii pidi, et tundub kuidagi suurem ka, ma ei tea miks. Muidugi see riidenagi ja kõik on need, mis siin korteris alguses sees olid ja tahaks ikkagi paremat lahendust, sest et jalanõude riiulid meil ei ole, nagu te näete. Nii et ühel hetkel teeme selle paremaks, et me hoiamegi siin praegu need jalanõusid, mida me nagu praegu kanname. Kõik ülejäänud asjad on meil kappidesse ära pandud ja võtame siis, kui vaja on. Aga jah, siin on see peegel ja need kotid mulle ei meeldi ka, et siin on, aga praegu pole muud teha lihtsalt. Ja ma lambist viisin meie kuuse ära keldesse ja kuuse küllab panin siia ümber. Et oleks moodsam. Ja näete, kui ustav jooks on lahe fänn. Ma olen, ma lihtsalt kannan seda pusa. Käin ära kõndimas, siis pesen seda iga paari päeva tagant. Ja panen uuesti selga. See on nii hea lihtsalt kodus olla sellega. Täitsa lõpp. Aga ma arvan, et ma tõmban siin kohal vlogi otsad kokku, sest see... Vlog on kõige segasem üldse, mis mul arvatavasti tulnud on, nii et on aeg see siin väärikalt lõpetada. Ja mul on väga-väga hea meel, kui sa seda videot vaatasid. Võid mulle kommentaarides märku anda, kuidas sulle meeldis ja võid igasugu teemadel, millest siin vlogis juttu oli ka kaasa rääkida, sest see on põnev. Aga aitäh sulle ja kohtume järgmises videos! Tšau!